Lühidalt öeldes see ei ole nüüd nagu otseselt Ohira toote või toodete kohta, vaid see on selline laialt levinud soovitus. Kõik, mis on seotud mikrobiomi mõjutavate toodetega, siis ütleme probiootikumid, soovitus tegelikult on üldse 3 kuud teha kuuri. Ehk siis see on selline aeg, kus siis toimuvad sellised pikemaajalisemad muutused. See pakk siin on kuur. See on jah, kui üks kapsel päevas võtta, siis see on kuu. Teine asi on see, et muutuse poole pealt, mida ma olen näinud, ma olen isegi näinud inimesi, kes ütlevad, et 1-2 päevaga näevad muutusi. Näiteks ütlevad, et tal on rohkem energiat tekkinud. Noh, ma ei tea, 1-2 päeva, see on muidugi ulme. Aga reeglina mingi nädal-2 võiks selle aja jooksul võiks öelda, et ainevahetus muutub. Kellel siis kiiremaks, kellel aeglasemaks, pigem ütleme nii, et reguleerub. Siis toitumisharjumused võivad muutuda, aga pigem võib-olla selle ajaga veel mitte. See võivad tekkida esimesed väiksed tüsbalansid enne, need kohad, kus keha läheb korraks nagu šoki ja siis toimub üleminekuprood. See võib toimuda juba päris kiirelt tegelikult, see oleneb nüüd inimesest, kui paigast see mikrobioom on, või on seal mingid probleemid veel taga, aga see võib tekkida ja võib tekkida näiteks selline asi, et võib tekkida kõhukinnisus, võib tekkida ka kõhulahtisus, sõltub. Aga see läheb üle? See läheb üle. Mis veel võib toimuda? Vabalt võib toimuda nahal muutusi, näiteks võib mingid punnid tekkida. See on jälle näide sellest, et toksiinid tulevad välja. Mis meil veel võiks tekkida? Praegu ei oska niimoodi öelda rohkem, need on sellised levinumad teemad.